Charo, wakwanyite mbeca ina we? Andrew, Anasema ni 80, lakini ni uongo. 80 unaweza fungiwa 80. Unaweza, wanafungiwa 80. Indi kababa mwingire kwira kuo. Muthaka nwa mitheu, nwa mwaronto igiluthu. Toke kweri, mitheu tu uyukitie kaana gaka. Mutegeri mwende wa Baite TV, ni Kiriani na Kimakania, taunine ya Muriri, akui na mbai witwa Bomas, ara mwarimu umwe umbite kwingirwa kiorone na mwanka thayu. Wigua kati mwana no mwari etu wingiti kuo. Amucie biu kwetu ndene. Nakipeleka polisi kwa nini, polisi tena so. Kwa so hata wangemkimbia bathroom. Kama nje bamwingirite, antu bamwingirite, batu ikirona bamwingirite. That's not good. Kwa hiyo baridi amelala hapo kutoka asubuhi mpaka kutoka usiku mpaka saa hizi, hiyo ni mbaya. Yaani kuongeza ugonjwa kwa ugonjwa. So kuna harufu mbaya. Ile waste yote tunawekanga hapo ni waste mbaya, sio mzuri. Magonjwa iko. Sawa. Magonjwa iko. Choo ni public. Choo ni public. Public, kila mnyani anaingia hapo. Alafu, sasa, si wangempeleka kwa polisi? Abibi utuma bamwingira imbi, kabare omoya bamwita kwa borithi. Bamwita kwa borithi, barirua mbeca i borithi. Mbibi atuma bamoya bamwingira. Abae mwanchobi uyu yonthe ya 2600 ri, karaikitie akiomba. Na araombire kunywa. Hiyo ni human torture. Hakuna sheria kama hiyo. Anavuta hiyo hewa mbaya, anameza. Wewe uko na watoto? Niko na watoto. Why are you doing that? Vijana tena. Ah, watafanywa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Siwezi kubali wakunywe kitu ya wenyewe bila pesa. Nilikuwa nanunulia nani? Mpaka saa 10 ya usiku. Akaambiwa sina pesa, anasema hana. Hapa hivi akatoka akaenda nje. Na unajua, kuna jamaa alikuwa hapa na akasema huyu jamaa amezoea, anakunywa pesa ya wenyewe, anasema hana pesa. Na ukweli alisimama akasema hana kitu. Si alikuwa na Sasa huko mahali ingine mnasema nimekunywa, mbona sijashuka huko mahali ingine? Mbona sijawahi kamata huko mahali ingine? Sasa unaongea aje wao, au kukunywa hiyo pesa? Na karatasi ndio uliwekewa hapa na ukakata. Nikawekewa karatasi gani? Na unajua tulikuwa tunafanya hivi, akikunywa, akiandikiwa, anaitisha ingine. Chupa tano. Inaandikwa. Unajua 3200 hiyo ni crate mzima. Na wahesabu hiyo crate mzima mimi na saa hii unakunywa peke yako? Niko vile niko hapa saa hii. Si watu walikuwa hapa wenye ulikuwa unanunulia? Nani? Ati nani? Kwani unajua nani mwenye nilikuwa nanunulia? Mwenye nilikuwa nanunulia, si useme ni nani? Sasa wewe anaongea aje? Hapana, unasema nilikuwa nanunulia watu, si useme wenye nilikuwa nanunulia. Hatujui watu sisi. Hiyo mtakula laana mingi sana. Na waliniambia nitakaa hapo mpaka nikufie kwa hiyo choo. Hiyo ndio swali, hiyo ndio maneno walisema. Uliniambia kwanza, mlisema nitakufia kwa hiyo choo. Sasa ni saa ngapi wewe? Na kama sio mimi, nimekuja polisi, alikufia huko. Na wana, muntu kinya kethira abuthite makosa, ikutwa antu aya te antu kwina nini, antu kwina thina, na kuu indi kioroni ya, na kwa polisi na kukuroa. Kwa polisi na kukuroa. Ndio bakiomithia kwa polisi ara ati gakirara kioroni. Ati kirara kioroni. Akirara ntuku ici nkuruki ya kioro. Kila mtu anaweza kufanya makosa. Lakini ti kuingilwa kioroni, kuingilwa kioroni. Kila muntu akaria. Ki mantu yau, ni nkona ya ti fair. Antu bai bathukitie muntu babati kumwitira borithi, borithi ya moya. Si ndio hii bill na si bill huandikwa na kalamu, na alafu si ndio hii? Kwani anasema ni 200 tena? Arari na ntare ingi utuku. Aya batukua nao. Akira mukundi malozi na uria ungi mukundi Tusker. Na ungi mukundi Tusker Cider. Baendelea kunywa no kakua atiri, "Leta, leta, leta round, leta round, leta round." Nake akwetera nkoro kwa mimi, ni maizana ndina mwiri. Na kari aiko. Na wategere miki. Achorega, ukwende wo muntu unumeikeretie, umusigeretie, muntu atinyoenga. Uu nontu ndaramwike, ndenda umwingila ku counter, nkwenda kumpinga murango umwingila. Aikwa nkwenda umwingila atureta ate, eta rwamanara kwa kiorone. Au unajua mtu hawezi mvurutanisha hivi umpeleke wapi? Na tena nuko naumite tu, hivi vile ngi. Si alikuwa anatuambia numia nguo. En, au no kwa ruri ndo mtu wa mia upita ati, ukiri rukini. Ii. Batu kureta mama thaiana. Bantu kura antu bai baira rukiri au. Tinya rukiri rwa thaiana. Ii. Bea bambira atiri, bati murina mbeca, ibamenyera Inya aeta ate? Akarea kuria. Sijui ingi moro inanga nu. Ambire no menya ate kunywa aeta ate? Lakini ukia kwithirwa ati na mbeca ri, ikwambia kuria. Aya, mutegeri Mwende Baite TV, aririkana nwe anywite 3200, indi kanyua kawe nwe arua anywire 2000 aki, indi nwe mwendia nchobi arua we karari na achore bawe. Ndenda kuuga inya constitution ya Kenya irua nchobi you pay as you order. Riria ukwendia 3000, muthakanu wetu, nyoka naiyite, mwari uu nwe na makosa nkwareka anyue iu, na nchobi mbichi wenda kio kiria. Ii. Na kintu a mbere, umurarie kiorone na nau ni kikuru, mbaya.